L'elettu contr'à tuttu è chì s'oppone à tuttu, hè cusì. Ellu hè appena nustalgicu di i tempi antichi è hè firmatu bluccatu in l'anni 70. Vous aussi, vous aurez un Minitel. Allora, quand'ellu parla, le Minitel pour tous, avete l'impressione d'esse in Retour vers le futur. Per esempiu, dice: La langue corse, c'est dangereux. Attention au péril nationaliste. U so prugramma hè simplice, s'oppone à tuttu. Quelle est votre position sur le dossier ? Je suis contre. Cun ellu almenu. Non. Più in furia. Cù ufficialità, evoluzione istituziunale. Non. Statutu di residenza. Le statut de résident, ça, jamais. Hè nustalgicu di a so ghjuventù. À mon époque, le corse n'était pas enseigné et c'était très bien comme ça. I so argumenti fà paura. La langue corse, c'est dangereux. Ellu, ciò ch'ellu vole, hè chì tuttu fermi cusì. De toute façon, l'identité corse aura bientôt disparu. Il n'en a plus pour très longtemps. Bon, à forza, vi facciu ancu ride. Cette idéologie prend sa source chez Mussolini. Hè cusì l'elettu contr'à tuttu. Ça, jamais. Pinsate ch'ellu hè d'un altru tempu? Ch'ellu hè l'ultimu raprisentante d'una vechja sterpa? Nous ne voulons pas de cagoule à l'Assemblée. Ma nò.